Mis see oli siis? Sina või? Kuule, see oli Brighton, ma arvan. Kas see kiti ei jõudu talle? Oi, oi, oi! Mis sa teed seal? Oi, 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 rõid pea ära. Lased hera ka lahti või? Arvad, et võib üsna suuks. Või usu. Olne, mis sa teed seal? Tule siia. Oi. See kui tuleb siis rahulikult. Vaikus kohe. Siit poolt. Hera! Kulge pätt. Mis sa teed? Tasa nüüd. Kuulge, hei, mis sa teete? Juba tagasi autus. Mõnne. Praeg koos sööbid ja püksid. Oi. Võleidsid ka hea värvi. Nii, see jääb raitan. Bonne. Ritu. Jah. Tere, tere. Ja nüüd üppake kõik muidugi. Nüüd tüdruku jaoks on suur ka juba. Jah, see on suur koer. Aitab nüüd. Kas mul läks värv heledamaks, vaata? Sul vist ei ole nii heledamaks. Ma arvan, et see on päiksega lihtsalt. Sest ikka nad lähevad heledamaks päiksega. Kuule, aga mis seda kõhu peal on? Mingid täpid või? Kuule, ma ei tea, kus juurus. Ma praegu ei saa alles sisse praegu. Võibolla see lihtsalt viimustas, kui mingis täpid on. Võibolla. Aga võibolla on see, kui seal jões või seal järve sujumus on käinud. Sul käib praegult ka või? Ei. Siis kui me viimati käisime, siis mul tekis jala peale lööve ja siis siia maani sügeleb nagu käiega. Jah. Meil on nüüd puhas järs ja... Oot. Jäta. Kes jääb, Raitan? Hera, miks sa ei mängi nende pätudega? Ei taha nendega eriti mingida. Liiga huligaanid vist.
Брайтон? Нельзя, Брайтон. Kuule, mul hakkas telefon tööle jälle. Aga nüüd mul on aku tühi. See koer läheb, see hera läheb nüüd lahutama, vaata, nüüd urisema hakkavad, sest nende vahele, et nad võitjaksid. On niimoodi või? On. Kas tal sügeleb? Sügeleb, jah. Oh, disid sügelevad. Aga muidu kui oma vahel, siis nad mängivad niimoodi, jah? Jah. Tee uuesti lahti, võibolla nüüd on natuke rohkem harjunud. Mul on kaks sammast on juba ees käinud ja nüüd uus sammas on juba all asel. Jõhtel teinud. Kiiresti on tulevast. Arst ütle, mis arst selle kohta ütles? Ütles, et ongi umbes selline aeg. Mõnel koeral tuleb kiiremini, mõnel aeglasemalt. Kuidas ise, kas sa seda kohta oled? Jaa, ma küsisin. Ta arvas, et see võib olla toidust. Toidust, et nagu, siis peab vahetama proovida. Jaa. Või siis võib olla ka näiteks... Nii see, Brighton. Tädi. Et kui on nagu koera hammustusele... Põnne tule siis. Täna ma rändasin arstiga. Ja minema nagu nahaarsti juurde või nagu, et neil on üks nahaarst ka, kes tegeleb sellega. Et sa, aga ta on puhkusel, et kahe nädala pärast tuleb tagasi. Need on jää ühte värvi ilusti. Mul on selline tunne, et muud keleb. Ma ei taha, et ta hiljene läheb. Ikkagi sellise värviga, jah. Vaata, herra on ka pruunikas selline. Ja tal vähe on tume, meil on kele on tahaks, et need... Hail võiks olla enne. Halju, raunema. Arvad, see on punnid. Paistab võibolla punnid või kriimu. Potukas sõna. Jaa! Hera taab ka mängida. Kaks ühe vastu. Paistab, et on aus. Aus mäng.
Oi. Kuulge petuda, mis see teete? Joha, edi. Nägi, kus meil praegu on aus. Oh, sul võeti ära juba. Pone sina või? Juba nüüd on massi. 8 kuu jaoks, mis päris juba 9. No hea rääkis, kui 9 kuu juba täis kasvanud, siis võiks juba füüsilist linna tegema. Aa, juba või? Jah, 9 Mis sa teed? Tere pääse eriti löögile seal. Ma kui samas seisab. Oppi! Vaidu, mis nad teevad sinuga? Kohe uuesti tagasi. Ui, tere. Mis see teete siin? Praite minu. Vani taima prindam. Jäta! Ei! Mitä nii seda? Vaat siia. Sige. Kone ei tõi. Jäta! Kamnie. Kamnie iti seda. Sidi. Era. Era. Jokis valit ergis era. Krampi sai. Hei!
Aga sa tegid vaktsiini, jah? Jah, täna. Ma ei teinud, ma esmas peale. Täna tegime ära. Mul ei lubati, et sinu. Ja sul oli liiga vara. Ei, öeldis seda, et kuumad päevad olid. Praegu vist. Mul küll midagi ei öelnud selle kohta. Miuksel kõik. Päris kõik. Päris kõik. No keedetud ei anna, on ju. Aga sa annad põrra tõid. Siis tulevad need hambad kõik ära. See... Siis ei pea minema arsti juurde ka ja nagu jälgima seda hambamuste värki. Hehehe, mis ette saab? Seera on ja hästi suur. Ja nii ilusasti läigib, ma ostsin oma koera seda läikest. Mul nii vaesekene rasu. Kura on veel maas. Vaesekene. Oh, juba eks siis. Ta vist meeldib herale. Ilus poiss. Sinu omal. Right on. Klips, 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 klips. Kuuli, siin muidu kutsun. Muutub kas. Oi, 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 oi. Mis jää? See nii peidus. Нельзя! Я так. Ну все, урись. Kogu aeg meil kaklevad. Jää, mingi natuke aega saab rahulikult olla, siis on kõik. Kas sul on mängi väsi mingis on? Ah, jää, mul on küis. Ma toon. Ei! Молодцы! Istu! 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 Tupi! Helgi! Ära! Ära! Jah, praegult on. Anna siia. Ai, ei, ei. Kule. Peastatud kõie mäng on kõik hambad väljas.
Peale seda köie mängu on kõik kambad väljas. Mis sa said kätte? Kuidu, kui see hiera võtustada nööri, lendavad mõlemad. See nöör vist ei kuidi riiki, jah? Taha vist, jah. Kui sa ära võtsid, see võib kuidi. Annaks talle kätte ja siis las need väiksed proovid. Kuule. Mul on meidis. Iidi seda pole. Kasma. No ma tahaks ka, et tal enda oma ka palt, et ta saaks ise saaks. Mul ei tule palli järgi. Sul ei tule palli järgi? Ma võin visata ja ta vahest nagu... Mul ka miski pärast nöör rohkem meeldi. No ma ajan see hetkel. Ta ei too tagasi ka. Ei, mul natukene toob, kui ma... Kui ma hakkan taga ajama, siis ta tuleb ka. Mis juhtus? Kõik või? Pore, võta kinni. Op, op, op. Valmis? Valmis. Start! Jooksis pikali.
Брайтон, нельзя! Дай мне. Kas sul kodus saugub, kui kedagi hääl kuuleb? Ei. Mul ikka niimoodi. Isegi kui ma arvan, siis mingis film vaatab. Ärge punased! Hakkab tee kaugu murisele, et muidugi ei ole siin toosi. Mul õnneks ei ole kasside peal augu kohes. Mul meenib, kui palva. See tüdruk tahab koertega mängida. See tüdruk, väike tüdruk tahab koertega mängida. Jaa, ema on kuulab, kuidas nad kurisevad siin aru, et nad on kurjad. Lähme siit kauga pole. No, sikuta, sikuta. Nagu mootor. Keegi loobus meil. Jah. Sain arust. Ja kus linnast olete? Tallinnast. Tallinnast. Koos tulite reis, jah. Брайтон. Нельзя, Брайтон. Pane, võta palla. Aga ta ei nagu ei amusta. Brighton, Brighton. Pane. Kuule keegi. No čo, idi butil. Čo? Idi butil pili. Butil? Putom preskoči, jo? Я не знаю. Ну такая что? Ты хочешь? Думаешь, все? Завтра думаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Вы сидите здесь? Карда, ты архив, да? Вот ты же задал мне, да. Майда, топер, мы не делаем, как мы там, да, палера, да.
Bună, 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 vată, bună, bună, vată-să, vată-să. Bună, nu e ca zic că dominire. Ennem oli nagu teistpidi. Vahepeal. Igal ennem. Kui pisas käisid vaatamise. Ei, mitte siis. Või nagu täna ennem. Ei! Ära sööb ära ju selle. Oleks pidanud kaugemale viskama. Saad hakkama. Kõik. Minu oma ei juua. Järgi. Brighton. Brighton. Vaata, kus istus on need kämpad, juhaid nagu karu. Oi, oi, Bonnel tuleb. Jense! Tihti saate kokku nii, see. Praegu me oleme mingi korra nädalas või üle kahe nädalas saanud. Aa, tükid! Sööks su ära selle... Tükid katki, jah? Ei, võta! Võta! Bonne! Ja püks mängi õssin nendele enne. Vaad siia! Istu, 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 istu! Lähed ka sinna või? Jara, mine võta palle ära! Дин, что ты не трёшься, блин? Юлька, я не вас тыся. Ой, ой, ой. Брайтон, он парис Юлька. Minna võtta pall ära. Suured ambad tal on. Kuule. Vaad siia. Vaata, ta jämas. Ma hülgu vaata nii see teise koer amba. See on just nagu paddatinki, pool litra vodki vijuhat. Batis ta? Ну там батис, да. Жахал. Ну иди, давай, бери этого коньяка. Который мы играли. Так, максимум возьмем. А ты еще. Вон, в север иди. Я пойду один, блядь, с север. Спасибо, блядь. Давай, такой, пока, блядь, братан, пока, блядь. Пока здесь. Я охуеваю, блядь. А ты все вместе, блядь? Что, собака будет здесь, блядь? Не, ну а что он там будет? Там площадки нет, где поиграть. Сюда гараба. Сюда гараба. Ei ole. Hera, see ženske imi. Jah, ta on hera, mitte härra. Ei, ma mõtlen, et kas ta on härra, on see mees. Hera. Jah, ta nimi on hera. Monster. Korv. Mingis ta hea. Kui see väike hüppas mulle juba siia maani nagu käe lõhki, siis kuhu maani see hüppas, see hüppas siia nagu võtta. Ära muretse. Avalt, jah. Bonnie. Braide! Только не сильно дери ему, чтобы зубы не делали. Бонне. Бонне. Бонне.
Nii uhkelt jookseb sellega. Ära! Kuule, kus pall on? Mis? Oota nüüd siis. Patsi, ära! Too pall ära. Давай мы здесь поможем. Смотри, сам садись. Я даже не знаю, что брать. Ну что твое желание? Хочешь, я тебя поддержу? Абсолютно нет. Ты будешь покупать? Давай поздравить. Эй, Джонни Би, wake up. I'm here. You want this? Huh? Come and get this. Да, блядь, там, нахуй. Все, понял, guys. Вон, вон, вон. Пошли, пошли, пошли. А вот это длина. Миксе. Сагнес. Мой нолтога. Mulle ei meeldi, ma ei juu alkoholi. Meil ka ei meeldi. Oi, bled, minu pärast. Herra tõmbab kõige täksemalt osa neid liiksalt nööri sinna. Praegi on vedas vahva. Kõige tükid käes. Kõik nii rahulikult. Viin otsas, jah? Lähme võtma uue. Ты мой красавчик, ты мой самый хороший. Ты хвостиком виляешь, да? Ты знаешь, что если ты красивый, да? Что тебе... Это комплимент. Комплимент, ты мой... Vaata eraluga saavad hästi mängit. Eraluga mängib ilust. Ja vaata, nad tiimini neend, eks teid? Jah, eks nüüd ma liiga nüüd vahaksel maal. Ma ei ole teda ammu. Ammu nii teist neid. Sammes? Paris, hästi said kätte. Oleme, jah? Vähe nihuse kõrva. See eelmine kord, kui me mängisime, siis tal nagu tekis see. Nagu mingi muna või mingi asja. Ei, see kaob ära. See ajab ikku kasvab ära. Mis see on? Hakkasin katsa. Panen kettide ära. Meil läheb poes aega veel. Hehehehe